Počkaj, toto video sleduj až do konca, jo? Toto sleduj do konca. Toto je proste najdôležitejší video Undertale, ktoré si proste tady mohol včera vidieť. Reálne som tady dohral hru aj všetko proste. Tady toto sa proste kuchni do konca, jo? Takže dneska na ďalší video z Undertale a stalo sa normálne nemožné. Normálne sa stalo nemožné. Ja som porazil tú Matatezon, toto novú. Mata je novou ex, proste. Tady máš ďalší klip zase ze streamu, jak som říkal proste, že vás sa dal proste klip proste. Tak už som toho bossa zase porazil. Staršie si z toho proste rád, aj keď už to točím proste deň potom, co som to streamoval, bo som to dokončil, tak o 8 večer, tam už som stream vypel. To sa mi nechcelo nic. Takže asi proste tak, strašne som to proste strašne rád proste. A dávam sem klip, jak som ho teda porazil. Teda, ju. A navíc sme dohrali hru, takže vlastne už iba jedná video o tom, jak proste budú zabíjať Asgore. Proste je to strašne super séria, toto proste. To si kúkni od začiatku, je to proste dokonalá séria proste. Tam proste toto bol taký emotívny proste aj pár. Proste, tam sme sa proste dostali, tam sme proste sa dostali znova do Torielinného domu proste. A potom sme dostali kamsi a potom z Torielinného domu sme proste išli do proste za Asgore, kámo. A proste sme to dohráli. Sme na konci hry. Takže asi tak, kúkni do konca. Určite kúkni do konca, fakt. Ja, proste kúkni to do konca, proste. Strašne rád by som to s vami proste sdílal, tady toto moje pocity a všetko. Kúkaj do konca, tady máš klip. Je to dokonalé. To jaké je dlhé? To jaké je dlhé? Co to je také dlhé? Tady je pom prepo. Či o to musím dať? Kámo. Ja to dal. Ja to fakt dal. Jo! Další porazený boss. Ty vole. Kámo, dúfam, že si mu podrať, dúfam, že tady nebude nic vícej. Doktor Alphys, môžeš vždycky opraviť. No, bože, lebo aj se mnú, doktor Alphys, toľká to, lebo ty to nevíš, ty si prostá, he. Ty si prostá ženská. Ty vole, sen sa zesral. Sovčil. Wow. I managed to open the lock, kámo, a to dá. Pro, jo. Takže on otevrel ty dvera. Alphys je tady konečne naživo vedľa mňa. A ne cez mobil. Matetón. Matetón! Si ty? Osa, čo postaví? Ja nesu tupec. Hej. Neboj sa o tém. Ja ho vždycky môžu, postaviť iného robota. Prosím, nešiel preč? Či to? Ideme do ryti. Save me sem daj, lebo mňa trcne. Stíhla hudba, tu bude niečo špatné. Ešte myslím daj nejakého týpka a porazí mňa. Sorry, abo, plomienie o tém. Včiel biežme. Daj mi sem save. Teda budeš, oné, chceš proste stretnúť dať z gore. Nechce bávať, a? Takže pôjde všu se mnú. Aha, nic, on mi asi iba hlal o tém, nehlal mi o tém, že proste je se mnú, ale hlal mi o tém, že proste môžu prejít bariéru, to je všetko. Dobre, pohoda. Môžem už ísť. Keď chceš ísť dom, musíš si zabrať túto dušu. Pôjdeš zabiť Asgore. Tak jakú dušu teda? Boha, dokedy sa budeš... Omluvám sa. Dobre, idú preč už. Daj mi sem, prosím ťa. Poke? Tady si nemôžu vyberať. Hore bude safe 100%. 100%. Ja ti ríkam. Proste to nejde ináč. Po takém veľkém bossovi proste neexistuje, aby nebyl safe. To proste... To neprestane. To je nejaký prank toto. To neprestane podľa mňa. Aha, tak som iba išiel nejak moc vysoko. Teda mi niečo vyskočí.
Jo, ježiši, když jste safe. Core and, že jadro, konec. A mimochodem vím, co je to core, je to jadro. File saved. Ježiš Maria, já to fakt dal. Pane bože, počúvaj mě. Ty jsou taky šťastný, v čo tam hned bude Asgore, prostě to jasný. Já jsem říkal, že už se nebudem těšit prostě ze žádného posa. Já to zabiju, kterou porazím. Lebo toto ty vole, tady bude hned další, tady ty vole, to je Egypty vole, alebo co je toto? Hen jsou pyramidy vole. Čuvaj mě, co to, kam mě vede toto ty vole? To bude ten balkón, ne? Toto jsem v této ríti už, to jsem viděla z videa, tuším. A v tom videu to bylo žluté celé. Oh, oh, to bude vzpomínka. To bude vzpomínka. To bude vzpomínka, 100%. Presně toto je to místo. A hned tam, keď půjdu, no, tak tam je Toriel. Torielin barák. Toto bude nějaká vzpomínka. To bude Torielin barák. Proč je další save? Já ti to říkal, toto je toto je Torielin barák. Já jsem ti to říkal. Kámo. To je taká nostalgická hudbička. Taká emotivná strašně. Jo, že skočilo černobíry, nebo ta kytička. Kod, dory ti. Dva froky ti. Fell into, jojo. Já jsem debil. Já jsem na celou vypl mikrofon. No nic. Ne, nic. Já jsem tady vyprávěla si. Já. Nic. Zapomeň na to, aby mě drbne. Drbne mě. Ježiš, já jsem tupec! No, toto je to, co jsem říkal, toto musí zopakovat znova.
tady presne, toto sa si ináč myslel tady, jak môj kúsok, že to je stena. A tam sa musím obejť. Tady mám ideál, ale to je iba stúl, ja sú debil. Dobre, nic. Tady, na to som myslel a úplne som čakal, až sem dojdem. Tady bude sice legendárny a za smutný fight se Sansem. Science nás provádzal celú hru od začiatku do konca. Náš najväčší proste kamarád, proste. A všetko si bude fight. Ale zase na druhú stránku je to super, lebo, no nejsou super vôbec, ale zase teším sa na to na druhú stránku, lebo to je proste legenda. Je to proste Megalovania. Megalovania je najviac legendárny. To je najviac ikonická vec Undertale, najviac ikonická proste. Ja tady vlastne môžem kráčať, ja si myslel, že to je stena, celé to rozdeluje, to iba slúb, ježišmaria. Tak jo, ide boj se Sansem. Mňa to začína ako, nechcú nic díkať, ale začínam sa mi to ľúbiť více než Minecraft. To je proste, ako úprimne, kámo, už ideme na to. Tady presne, za náma začne kráčať. Ten oný, Sans. Jo, tu je. Kámo, tu je ten Sans. Ty vole. Kámo. To si to konečne dokázal. Konec tvojej výpravy je v ruke. Kámo. Journey, stále neviem, co to je výlet, alebo proste cesta. In a few moments you will meet the king. Za chvilku, stretneš krála, kámo, spolu. You build the terminy, nevím, co to je. The future of this world. To je potom. Feel. No, už. Truthfully, it doesn't really matter what you said. All that's important is that you were honest with yourself. Co sa stane v Chill? Opustíme hore co? Hore co tebia? V Chill jde Asgore. Co? Môžu ísť ďalej? Môžem asi. Jo, môžem. Se tady. Pozrel si mi na začiatku toho videa. Safe. Ináč, tady bych to fakt mohol ukončiť už. Tady bych to fakt mohol ukončiť ináč. Ja to tady seknem, ja to serem už. Že nemôžem to len tak seknúť. Ja som začal to video hento. Tak nico. Co tu dole? Hudba stíchla. Moc dlhé, nelúbí sa mi to. Kámo! To sú nejaké hroby. It's a coffin, there's name Pista. Pista! To som ja! To som ja! Jak môže ísť ďalej? Zajímavé toto, fakt ty vole. Co je tady? To je tá záhrada! O ktorej vyprávial. Wow! To je Asgore! To je Asgore! Kámo. Dum-dee-dum. Dum-dee-dum. O, je to tady? Iba moment. Mám skoro finišnuté, ježiši, proboha. Zavlažovanie týchto, mám kočie do toho, alebo nieco. Zavlažovanie tých kytek, sme tady. Jak môžem? O, kámo. Tri bodky, počkaj, nahrávam to je dobre? Jo, pohoda, všetko je vidieť, sa lekel. Rybovsky. I so badly want to say what you like. Akovo. Kámo! Ten král je fakt v pohode. Ja že s ním budu bojovať. You know how it is. Kam ide? Pěkný deň dneska, ha? Vtáci spívajú. Kytičky, co ja vím, co? Blooming, nevím. Perfektné počasí pro hru na chytání. Prosím, asi pro naháňačku. Co ja vím. Keď si pripravený, poď do další místnosti. Wow. Ty vole! Kámo, dobre, nevím, sú pripravený, idú tam. To nezdržujem. Zas další save, ty vole! Preháňa s tým savem, ale už, co je tady? Nice. Počkaj, môžem sa vrátiť zpátky? Môžem. Sa môžem ísť? It's a throne, dobre. Co chceš tady po mne? Jak tenc. Iba myslí na to, jak navštíviš zubárku. Ja nejsú pripravený tež. Za další save počúvam ja, co to je toto. Co to je? Kámo. This is the barrier. Toto je bariéra. Toto je to, co nás necháva
prostě trepnutých pod podsvětí. Kdy je šance, aby si měl nedokončený business, prosím, urob to, co musíš. Continue. Vidím. Ty jsi, toto je ono. Potom. Já se bojím. Ready? No boj, no, vím. Kámo, hen ta posledná flaštička. To je ta moja. Seems your journey is finally over. See... film si is determination. Člověku. Bylo to super potkaťa. Dovidenia. Co to je? Já... Až co robí. Boom. Co to bude? To už mi zebral tu dušu, nebo co? No konečně! Možná, takže musím ho iba zabít. Koliko má hápek? Tisíc ubírám! Já ubírám 1000 hápek! Wow! Wow, a to je strašné. Já jsem unikal. What the fuck? Wow! No tak to je konec. Ok, a co všu, bude tam nějaká animace, a ten měl chci tu dušu, alebo co? To jsme tady, ok. Teď jsme na konci hry, kámo. Já mám taky pocit, že to prešlo strašně rychlo. Já to nechápem. Prostě když se koukneš na FIFka. Ten Andr tady precházal tuším 20 partů, či 30, či kolko. Já mám 13. part, co si myslím, že budu tak ve čtvrtě té hry a to už mám konec. Já jsem to prešel strašně rychlo, kámo. To je strašně divné. No nic, to je pro mě velká věc. Tady já to končím. Toto bude dost, kámo. Toto bude dlouho, velice dlouho trvat, aby se porazil tohoto krála. Čaute, dovidenia, já se jdem najest, dovidenia, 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 dovidenia.